Nobonda n'umurubyo bw'ugwesemya nakwimanya iguru y'uburimi obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa gusi twabere togotara imeyorogongo rwa gusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro bya gusi chiamatechiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obutugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyezo tarenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yake omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitogukigwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinza isano na imbere n'ikidegeka 15. Mwanju muri nandi tokwa kirambia marasingi jo kwenda kubwati umuro rwensa kyanne litukolia chumatate gatoji twakwanira mangana siasa na magendro ime ya gusi ande bana magani wito ikira se studio gatoji kwanira mangana mange igoro ya siasa na magendro nyoro nani gotugerete matuka makego gucha soba chore bonne bu mwako yekera barai ao bagendete wesoki bagwa kire kukuguri ibiro na abande n'abamenyi bari bawujugwake chikura ose bari bawujugwakira chikuna baro wendete wesoki na batana ngobawujugwako boko andi ngobawujujora sibirogo aho bono ngo kwari ani asumuroberi oyo abakarto chukwana mangana ya siasa koromugani witekera se studio nantu achaka manaye twakoretera mangana magaseti twakoretera mangana amaya bono mambia nande bono ikirenga kitu kwa ni asenjera ya baninyora naboko na gutubwate sense media Facebook on Ndizi TV News asense media YouTube na bato nyora Ndizi TV News nande naboto mekaranga kyao wetera se namba eyira se skin ya gura we nto nyora senjera yobekera nfono yonkwa umugani wa riba ganyarga gwe ka kwemanya era ningo ende tamata kwenda bosyo karibu sana studio tebi manjumuri na aining. Thank you Mr. Brighton. Nje samario tani gongoro kwa Edward Omwoyo ngeri lakini manamano nigo manyekanete na political penicillin. Inje korwa senka yane timaiti go senkwa ngaliwa na bo kwana inje korwa senka ya Italia simama mbialite iwe korwa na gekano gali bugetutu lakini rende igondo mamenyu baraburo scheme settlement njedo adi Omwoyo ngeri igombwate familia yane imbwata abana bane babiri na bendu yane uyo sirete no murugya ama nabane babiri igo bana bonsi igo bali bane imbwata murugya no mwanjo kurukuloisi nyambane biyamano ngo watena rero kwa Ndizi TV ore ngombanga gerete mbati uneti no bakugere rero umuntu natanga kurate byarandigirira no murugya I love ya hapa diwi biyamano bono rero mwanjo muri kwegure tore ne Edward ili tadi nenate ani ama gerete na political penicillin ande kartu kwa na mangana siasa na magendo gwetera ntu kwa te penicillin asa mangana siasa na magendo bono political penicillin kwa tu bene ili tena liumanya kan demo ngeko garo ku political penicillin mbiyamano Brighton ili te penicillin yuma eteni ilio tumanye tuba ni mai teni ilio lakini ay bono ngeko garo ku penicillin siasa njire chiko bachinchafu lakini njabuna penicillin karati gambe penicillin imbe ilio yoko sibyo buchafu buli bako bese siasa itotagete siasa ya development ndotagete siasa yo buchafu no butirigoyo buli yo mugaka matiania kuruko bochoni ndotagete bona ibune penicillin inga kikwanya riko konya siasa usenga kwanya riko kurwali siasa yaro wadena ibone ore political penicillin iliyo golia siasa na manoke gima ndagete na ra koretange ngotebinje no muntu bwo DM nganje to DM. By the way, I eat ODM, I drink ODM, I sleep ODM, I wake ODM. So, ngachanganyaranga mangano ODM, abantu baikire bagutuka chiobisi babwa to bukorekanu gete. Butari koba straight.
ngarori egento kama ngurarengereri egento kende ntagotebi from introduction njene chairman ya burabu ODM political arena iso bwenge tokonyerukana Bopa iga isende chairman akarona chagete initiative yo korosie movement ye ebinto mbere twachete tukanyora bigo ikabya tukurekani akara tugocha siasa tugukwana siasa turabanda bange sana bali turabanju be party ya ODM lakini akara tugwako mupira tuguchiko ikesi tugusiko twanyore tubwatete zero ngana kwiburingira kini gekogera ngachanganyora abantu aba bagutoka baguriyo burayi kurwa se party ya ODM igo bagucha babaga n'abantu baba beka samuya una bana ndebe kumubweka no kuruburabu ndobwate chigwodi inya eya mekuruku kyabanyoro toje mekenene nyansiongo alabu ni sisi kwamanya kanyora ndaba kubuli burayi akogenda onye ni sisi for example onyora abantu babeka amororo egenda kuba ngainororo tarikira kyako endanga ina abo bakali mekenene and pay in mind banda abaturi konyora pamanyaine tukarengereria ngenjo turakore to cap this disease kuika tuchake kubeka n'abantu ODM hamo omuntu ukari kuru South Coast amanyo omuntu ukari bogere Mahate Lake Victoria are members bamanyane bonse tochi chamu we share together ingigeko gerekera tuguchia so raini ya politics ekera tubwata abantu baitu ODM ndori gusikogori twairo omuntu ODM tuganza go share those ideas ekagera tukaros this movement tigatumanyane twens kegera ntokorerwe gosori okay egento kende namba 2 timaiti gose no hora ikorro jake komboria egento kende ngoi katore karato chora barai baito in the parties we thank God ye period ya itiko ku parliament bueno benesi ningo jitoro ikabo nto kora interview to tara ikabo je tutura kwana amagendero kwanza ime ya gusito mo kwenda siasa kya to kwana siasa to bad magendero osto to ara magenda da wa siasa kya barai ya beto bachora baji ko to kora magendero wate ana nyamiro ko county nyamiro ko wa sensema ya kitutura kini bono kale karen ya kisi ye ko burabu mute burabu karen ya kisi kya banda bangino muganye to gochi ayo mugambi ali tali kisi ali nyamira abanta bange banganye tuje no abakisi county bamede duenzi gusi it's like a metropolitan gusi bajete ko jiro barali bono kora te banga ngakiro cha magendro anana si county nyamira ese county ya nyamira tindage titongainane magendro tai ya ntene ni ga gote ya magendro na ronda ko ngaina actually amagendro ronda tebe twanyorire ali about 20% kutokana na devolution yacha okay lakini onyendiria magendera ko ruburunge karato kurarigire some counties like Kakamega ya Kivuitu Kibwana there are some counties to kurigire libuna bono ya Kitui ya Charity Ngiru pari na abantu tokora bakorera magendera into Nyamira actually bese jiriji kore twororo ntubwati even competent people bago kora oversight ye jibese chiareto from the county assembly jibese jiriji gotengo in various departments ntuma etienjera jigufuatiriwa chiarigire liguna onye twateba ne sector ya agriculture onye food production inakiya koriru jibese muabegito irenga muabegete out tani ningi giasokire are you seeing that binde bindo birochi Nyamira na bere egendo ndagote itwararire chipara cheiguru joka nkigirira se Nyamira tutararura magendera yo atarakore kase county ya Nyamira right now because poor leadership it is poor leadership you know once yoko choro murai utali development conscious egenda ko genda ali korengereri nechibese irenga chigoja irenga ngo pagi ngenda na chira chinka tali ni irenga ngo beke saba na inchi ekina kigendo yakogera ikono abaraya banga kyota kire bakore kyara droje amatukatigatira makucha sopa jore bonne bumwa koyega ikobono nande Nyamira raji gukora magoso nyari kwere ni abaraya baria batanyara gukora tamagenda se county Nyamira ndagete ngotebina egendo tutagete kora chaka gukora fast no chibuna bono political arena yaitu tubwate ku Bopa
In fact, we want to resonate no murai togo chora. Tuikaranza nere. Because it occurs from various parts of the constituency. Kira bantu mbabwate ensemo yabo batakeire bakorerwe gento keri baruche ke bwana rete gakoru. Once tu achorire umurai to wancherana nere intu abatomo chorete. We sit, we reason together. Tuateba nina iga egento tutagete gakoru. In fact into tagete tanyorega iga gusene polytechnic yebe kuga. Twarigiriri from this area abana baro drop out siechire igurumano. Na kitogo kora to engage ne ase bago korige gento kera bakonya in their life. Tourism no murayo oitaba otebana ekerako genda gari otebana tigankori genda abantu banteire from the ground. That is the only way turanyore development yegocha abarayi abode ana moikaranse na barabu murigere na nkibao chokora murayo chiro promise ria bantu chira altakoreti njire na mojo kumurusio bisi kera na bako bai promise ya mamo echikura na boko maiga barayi bande banyar ba korega inunga kimura koreta about maibuna otogo chora ngujero koreta magendero ime yansemo ya nyamira gose ase count jiword inde no ne constituency nyamira. Thank you very much. In fact boni gese abana popa bali montegerete. We have done various meetings. Echitu iwana ndetaga tanga murayi onde bwense bana to kuchigotena magega ya go support. God forbid nyasai tabaite. Njirade yago chikogeti off the hook. Ka kogeti off the hook. Still to akwanire tinda kitinda alifiriga. To akwanire mbinu to kuchigokora to make sure nande to amorusirio. Atakora tigendo to ko motebi nande to ko manage to ko rusio will be example isikenya ngima. Thank you. Wate beruna mojo gorusio murayo yo. Pone murasi kia magia ODM wate ane mure political bro political arena popa. Wate beruna mojo morocha oro murai. Emo bona na bere na mojo oro murai esa ari kia magia ODM. Ngemota oro murai ochikoreta magendro muguri barai ODM. Igabo banara tiganda kurusio. Ndoli ko chora muntu mungao ndubu na popa ndogo tene na outside muntu otali ODM. You cannot tell me Brighton is ODM ingabona abantu bonse pi bali the same level go ikatoligereri litorali saba bari ODM who is fit urachi gokora development ndogo soka arosiko esi ODM no mwana ODM tokoli lakini bwa magendera kero kintu na kera na boligo Mr. Benisi ngina engwana to nominations muracho ore rumonto moroje na tawo chokora magendero kero mochi kumwagera mochi ko tana bonne kiama mo support ko sino monto mura support as individual ikigia nomination na kinata getochi chombuli na andike sina bambu atoba tesano mboli gento kenga buniki nomination yonse twaje kwanire omorayo ito Raila Amolo Odinga ne obisielia nene baere sirinjera nomination siego chikokoru stage sato iwagate stage entangani na vera toko monto tagite koboli korwese ticket ya ODM igaro yomo competition itakore ticket abo option itejo kegutoka taliyo yomo bali babiri batatu bane guchimoino igo bakwenda consensus ikaranza ngo moigwani okay eyuni ya kabiri bago sinywa tomanya goche bani sitokonda delegates abantu bali ba ODM bona abantu aba basinyanire choro yomo are you seeing that na chia bolio yomo ni toka competition te intubu na kuruborabu abantu ba ODM twensi twatebire na intu goikana andi tuli boli omuntu ya raisa koego na jigotokonya na kitoko mo subject to accountability okay ayuansi ngo yaligere litoli egento kera kitu tatageti maite chitika tingo ikachire chiao nao niwa ese nomination si buna whatever kwamanya konyora abantu bali tu akagete tubuate pali ODM na handi na butura baine na baraba maite the dynamics chiase itobuna chire kwanyora mbaire ticket omuntu ojire Nairobi otumeka jibe sayo you are decided to fail this time around
Yes. Iko bono bune kiombe gya Bopa kuru urabu political arena mwabekire mikakati yo kone kinano n'umuntu chikwe ticket ya sense mo ya Nyamira no ri uchikoreta magendero kera mwatena magendero asinka ya Nyamira ni gaira inse umwaju murira ni gotore na Edward oyo umayikante mono na political benefitin ase kare kito kia mangana asiasa na magendero imeyorgongo rwituragusi none si think makerto ndete ko ya takuna nako ya kwanira igoro ya Nyamira ni county ito ya Kisii ni goto kubona na ko pamana intu toska turenda so umutumo kumokego leto kwirna twagusuka gochibosyo. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega chira sinkira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isato isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Oburimi n'obunda n'omuri uburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye
omwancho murigereria akonye tutayenda omutimo kontu agotebi ngocho turi no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse igi omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono okoganeti oboko obwao chigo chianga nchiri chikobeka tiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere n'ekidegeka 15. Mwajumbo rina ndito kwa kirambi ngencho gekero ngende to bwati bwa kiti kaboniga nando roje na to achenjiri akege corona ando mogeni onda swera se studio kyaro mete ene ngakia siasa ngakia magendro mogeni na bagotara da gende yon sinde tunya to kwemanyi igoro ya mangana siasa na magendro ime ya gusi igoni ngo kwari nanda senjira ya beno ya kwa mona into o komediana na bogo ndo to bwati sense media Facebook tonyore Ndizi TV news kwa sense media YouTube na bogo tonyora Ndizi TV news ande na bogo to tweet @Ndizi TV news ne kerengeri kyao niyo kyariga ndibutambe gwetera se namba yera se skini ya yura no mugani witugera se studio ne ngo mwari baga dia bene aya anyarga kwemenya kanigo chaso na liora manyani nandi ngogura se studio no monto molito na bogo mora no monto molitari kabisa ne tigara nyaraga ko tempo to ya yara gotebi na ereningo karibu sana si studio yetu mbia mono sana kwanza soko ngaliga ni Ndizi TV nche nkuru kudismas wo kondara manyire enruchi kurubu machoge mbia mono na chiri na utukubotera mbia mono ibana ande kwegure na lidie twale ngana penicillin na ande bono twale endruje bono tamayene endruje na penicillin yori ngo betali no endruje me endruje korande endruje korande ngeko rogoro gwendruje na banda tenda manye ngeko rogoro gwendruje twamanye me endruje ne manyire na ande ngendruje endruje ase bali batanya ku understand inche na buri chikora cha mwaka 2017 yana ngo compete ni giant chenge una chiguriate so I used a weapon ya ngenge sana David atumiyete guita Goliath so ngabana mudinga enere ndruchi right chiguriate wandi ngoma na penisi ni wacho bwana totala na endruje idire Goliath osembone ri yetigo chigoita Goliath sabari iyo nane ngo idire Goliath asense amoki ekero ngubuli ne kyo MCA wa Bokimonge ward Bokimonge ward gwe ndruje nero nigo ye ariganiri mono kubuli kero kyo MCA se ward ya Bokimonge ibone county ya Kisii ibonero ko robekira magenaye amo kabisa nyabeka se ndruje indenera nyarga goita Goliath bari abarororo bona ndruje konyatwara kwandra kana penicillin bona do kwanda siasa ime yorogongorwa gusi anne kero tukurariria magendero tumakwenda sensema ya siasa ngakiora kwandra magendero imeye county yetu ya Kisii kero ndruje kero penicillin kwande county ya Nyamira asida eke amugose enu sudaika akero kuriria magendero akorekane gusi ekera ngonya sesi gusi kulingana na devolution kolo devolution ya jete gusi when I mark it kero ngo mark out of 10 I can give 4.5 out of 10 because chibese county kulisi bunechi nyinge na akero ngoli performance gose enjera ba you trace chibese icho osafu mwananchi comparing nechi county chinde across the country Kisii I give it 4.5 because ibintu bingimbire twatabuya takera ko korekana a number of them una a factory koiguru in place chipara I can give credit here around 1.5 na bongo teba amangana ya mariogo chinyagitari nchegurwa una bono level 4 level 3 chigure mpaka sub county level lakini ekero kolili nchiri properly equipped boronge echenge for PR exercise lakini you can say there is a difference ni matotara tora devolution na devolution but issue bwate ne lingana ki a percentage ya development under that devolution na kinga na mambo ate question mark nere insaki penicillin ekero kolili county ya Nyamira ne ya Bosongo magendero na kyonya roje no ni county ya Nyamira actually tigande ve na
it was very uncertain na igavana tu awate ya ringe kuru Nyamira. Of course isa kuligere Kisii County igavana James Malibongwae is successfully Nyasai kara njengo endali gukura the 2 terms. Lakini ni Nyamira tu awate igavana Nyagarama. Eya maka yikura biye tamu. Tereti Nyagarama togo sabana soya rest in peace. Ekera soya tamu ya kabiri. Ikaba very unfortunate. And then he went. Lakini rende tigatete ngise kwirinde entangani iria beto bisi. The only thing to aroche nkoirorera. Chipara na igete kuigura. Nechi nyagitari akareta chi ambulance. Lakini gendo gego kwa mariogo nothing. Are you seeing that? The other thing is to kaiguna koretri chimbego chichombe bintu bintu. So far as I can tell you, Kisii town nere a bit yani Kisii County nere mutu wake wetani Nyamira. Bono ase daika mo ase abageni bane Ndruje na Penicillin. Nkigeta kerigo korwa ase county echibere kango chakere Ndruje ase county ya Kisii ndamagendera yamaye kuimuka uchusi. Egento geta kerigo korwa magendera maikoba is about the individual, the wing leader for your group government. Madane the steering year county. Na bako manya chiminisa cyana kichiko kolegasi inaki assembly ekwe handle n'ibintu bingabo n'ibyo. Laki boronyo kunyora body governor ne bwate question mark yo urai. Uzina bwate challenge. Uzibirengere bye na bwate interest ya gusaf. Na bako ba impossible egana to pest na to power or to lead une county governor. So nyata kunyara kubeka bintu bya borongo na bako be challenge na toteba nga na ugu na njini buchi na ngota kegente kore kaninchira gitentagete ende kere tamagendro na meko so hard. But also I'm requesting as governor amanya is serving the people amanya bantu about the services they are the taxpayers so aba iri bagari yabo aba rukia magendro amuntu uri obwato goseberenga na akiri governor kura eri nenyo renya gitari ngiyanyora mariogo aibinde bitoke bere in place. Penicillin na ngiro jigata kero karu enjerende gobwenjere abarayibanya labakora irikora tamagenda si county Nyamira gosini gusi nlachi tigambo atirega bweso yo minde Ndruje konyora ikeire igoro ya top leadership uyure gavana bana tatebe oruiru butangani bogo chakiragaria ekera ansire ko haya abantu bago chikorenda the service maybe bali relatives baye close friends baye because na chabu mutinde bunabeire onyore tiro mondo le relative yaye usumusani oye bamanya ine imeze bintu bagokora in fact imbago nyara go give service because yago sinyuko mabori ako sinyuko mu put into accountability lakini yakera ko likabantu ako haya abantu for abantu ba qualified competence yero kiro mondo ago kolega ase yaye kulingana nilichiko buna likorete biro ntoko gosi bantu amaendero bikato yarale bona twarigereria magendero gusiba ugato nandiga duraswa siasa keigo Ndruje konya utaraika uyo ni Penicillin na tebo ni gara uside na ODM ni ga kuraro ODM obogo ODM oroto ODM ayabona kurata de bingo ore independent gusina enole asigete inchini gonda se umurango UDA engonde se kiombe bona tokuruka Kenya kwanza aguna ngo belong une Ndruje na ndi nimbwate serious reasons chiko randa sikiamika umanyo muririgo kwa iguna rere tore na simiora umoja yere obo mobwa nsemeri ya ODM na ndi bona twasoira se Kenya kwanza ase Ndruje asoire ikona mangero tora juko kwana anene karomo edebuna litunda ndiro na uda ni gurubaro pantima yangu go chikubugori ndo se litunda rijo so gurubaro ngoji tor kuligereria ayo Penicillin bone tora sense mo ODM gardo kwana ODM to kwana county Nyamira ne ya Kisii because ya igusi orojo ODM ngayere iromo gusi. Thank you very much. ODM to gonyalire korugoro etogo chaka korugoro somurayo umondo korukuna Raila Amolo Odinga tali njengo cha kwanza kuru history ya yega it's well known in Kenya and even in the entire world. Raila engakia saviri korubuna alenge umuchumbe agacha kabe minister ebinta akorire gocha byonse twabirarira nevertheless Raila akarukuligereria abantu baya bwate they are the most intelligent and bright people kwisa kuligereria na bana na mangana ya CDF
Mangana ya buna chiba as free education ya chete. Mr. Brighton isa kuligere bijamana sana na boko manya mbara bibali go formulate those policies. So Raila takes the leadership of this country. You know, you yourself. Tima yeti, ama tena mwanju muri na bokonyo atamanyeti. Bona kina ko bori na penisi, political penisi no monto bodi. Nka yo DM go toira buna into bausi. Nakie kinda ketengo tai. Oisa kuligeria karana ko tai ya bantu Raila wa de ba ODM na banda bangai. Andi bara buga mongo. In case igaiga ekara bantu bacho. Una bana tiganda ya kurumo inanya mire singorwa. Abantu tubwata oro ODM Timothy Busire, who is the national treasurer. He served as a member of parliament one time. Ekara member of parliament, there is no even a single shilling. Ya bete lost ya kaba question dinga yechiete ya CDF. Are you seeing that? Oyungo rugusi inaru as an example. Which means if ODM will take full charge in this government, abantu ODM n'abantu bara accountable and transparent. Mbago siribese cheito boikachibe kwestiwanarete. Endruje udero udabono twaswire mwaswira sensema ya Kenya kwanza na kiroje inugusi Kenya kwanza ose uda nga yera imukyo mugusi ose nga yera mugusi concern yana tigankwa ne kurwa side ebnango gote yumana egente kitangani esabu yagerete ngaswa se kyama kya UDA gose esabu yagerete entaita abantu baminta bagusi to subscribe as ideology ya UDA na Kenya kwanza ekyo togote balitangani ya Kenya kwanza etotagita abantu baito bonse tobekyo mbekemo tumanya na Kenya kwanza abantu baite batete kwanza chipara bagataka machi bali bara abanyonge banyore haki yabo bali banyogo bataite abana bali baraso bara chi yatima na bali mama wajani n'abantu bonse pibanyore kwanza services to my first priority. That's what I thought about Kenya kwanza. Alafu political formations chinde alliances walibeta kirete birogo n'abantu bandi bamaye gocha number 2 nagera kana rojenga omuntu bweta maslahi y'abantu kwanza musyo tigamwe priority ekiamekira kinta kerego belong nakinta de watch aba usiba minto twensi to bahamo eli ne usiyeta na another level egento kinde on that point una my brother tebiriga you know our competitors also ODM as egusi telinde ni asama mulaka ODM is in power as a kirokyo governor is in power as a kirokyo senator is in power as a kirokyo women rep now we control a county ya Kisii and that's why I gave a percentage of 4.5 meaning they are below average so only to expect to get big from the same team because you are very in power for the last 5 years actually 10 years in office. Lakini boninga we can rate at 4.5 development. Iko bono nakuote ana ababo DM banya mbavere yake. Already they are below average. Endruje Benesin roje oyote biro naki already DM ni bwate birogo biburai ime ye county ya Kisii no ane county ya Nyamira mba twara burai lakini yarora kanena oburai obwabo mbore questionable gose mbobwate ena mbakorete magendero roje mbachiko koreta bauti igran toraje ko gendera go support ODM gose kwa ODM birogo au ime yarongora gusi Brighton nimbe yamana enduruche bano gabutiganda gatai kwarutire lige na liaitire liage tinyoni ndage tengo tebiga enduruche Nibono tote bi mwanju muri to address yo endroje ikega no mwanju muri to gatebi etura singije faida yo mwanju muri gere it is okay eliete elibono ogoteba na Kenya kwanza tiganda irani sari rinde na yuri swali kwamboi eliete eliyote na Kenya kwanza ini report ya ringe gari tika super highway yari kire Kenya kwanza egwire baro bakaenda bakarigere bakaririeta Kenya kwanza bano bateire ne tiga baro Kenya kwanza elieto maete tolikoli transfer go GSA ground and what is actually the ground Yuda igo bachire ni amarieta ni slogan there is nothing they have done so ODM bali baro akwanire ere na roje gendo bakarire bakorire lakini korengane agoteana mbara akora nandi matakire kwa ulibaga liyakabere kyarega magendo ngujare kubura ase korengane na kwande bona otudena ki roje nandi bara ulibaga liyakabere kyagera kyama kya ODM notakita bara ODM bachoru impare ta magendo ayatara korekana mono actually akara to koligereria from the perspective point of view from the word go ababona bachire bachakire koligi ndagete oligereri for example
eso omonto gochigokora egento tiganchakire chi campaign chiri chia iguru okorere ekero Raila Amolo Odinga akoenda ase iga agoikaransa abananchi bamweresa their demands maite goika abantu bari ogokorera bagate inki batagito bakorera ekero bamweresire bakorire omanya gutene no respond I want to answer you inki gekworo king'odiam na bekwenda kuperform lakini ekero kuri Ndizi hata side yo gusukume gwiribaro when they go to their campaigns oyo korukuna nere Ruto igagotenena nero bwate microphone olekicha abantu bali agochiko lakini benisi ribo nakubondiye nakubondiye orojo DM nande se kwe uribaga lya kabere twathe na barai bagusi anene nigo bachode no DM bese kwe uribaga lya kabere kogendera korano ne county giteke tumete tukoraja kiranga tomagwena national bese kwe uribaga lyo kogamba mbare tamagendero abyatara akoru ase miaka no nikom yes of course ama endelea agocha kutokana na policies chiriba begede in their party okay chi policy jimbale njane ngobisi ngobona chi policy na ya change inkigerera tuwana inkigerera na mbara akora magendera ya ase miaka itotebe kumbagambire nane batakere miaka ende inkibara jo koreta bauti batara akora boniga amagendero bakorire uisi bono yagara gotena mbara akora maenderero they are in the office otagete konte igento nkeyo bakorire because barabumbara aswa tumaye ko bakombea bakorira amagenderero bas onye kwabaire 4.5 then bakoirana they must improve then bagenda to 7.5 mbuya mano bono ntagete benishinera rakwanira akingwate ya Kenya kwanza benishinera kora tutebingo igoro ya Simura umoja nero turamanya ideology ya njiri jechi ikana nero ne engeni ya chire eri Simura umoja ngendoki ikana bokonyoro mwanju muliro ratamanyeti Azimio la umoja nerelie okay Azimio la umoja ekenegento omusikira Raila Amolo Odinga atebete gata gitarete ideologies yechugwateba from various parties chi affiliate together they come together ekero bachire together ebinto mbiro okoigu because oli okobomurayo gotangana ngokwana ari bintu atagitakore Azimio la umoja yakaro tuachire amo obwanjani kwanza peace iraja across the country togote anokali gintonye morembe tui nonya nyumba mwao echa gutuko mukungu wako gujira maisalio kalioka endonge yurakore okay omorembe uraja peace and harmony ekero uchire manya gogote yebinto biri Azimio la umoja bagote abatagite bakore first papa gagoteba atagete ko ensure no abunga swabo najaga gendrae ningo na chekero revolution yacha igatageta across the counties industries chibeko abantu bali bago ko invest in industries ensure tax charges rates chiachirense kegera investors batoke they put more industries in counties ekera bekire more industries abantu banyorire employment yororo in those industries kwarare akamanya goteba atagitarigereri na kiara kei amangana ye estima chipil che estima chichenze because industry go ikamuriro bense erosie profit employee abantu bono abantu abonse konyo Raila tari bona abo magani siasa usase serikali ora beiroro inkiara jogoleta bauti ekiara andishe kinero baire prime minister endruje na Ruto ora beire ase serikali amatuka mange nero le bono mokonyi bumurai bwenze boniga inkieka ojogore kegeni atanyare gukora amatuka ya renge asobis you see Brighton ekeninge ndobona ngomonye tekera se public domain Ruto has served in the Jubilee government for the last now I say 9 years. We have finished the 10th year. In the time of Borongega, Ruto bali na Uhuru Kenyatta mbalo sete plan as wakwira the country. Bakabanga na kidogo implement the big four. Echenga mangana irikune the 4 points chitake to serve the Kenyan people. Bakaikabuka banyene kibagenda ese process. Oyo baba the former Prime Minister Raila Odinga agateba that is not a priority is not an urgent priority to what urgent priority yaringa mangana BBI
Now, Ruto being deputy president, Ruto is just a principal assistant. Ndo what a principal. A principal bagache handshake. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, which was good for peace and so on. Lakini a handshake a result to BBI. Kero BBI acha ega sari agenda ya the big four. Now Ruto tabuwa tenguruchiri. Choko implement, choko control your president. That no, we should work this direction. A president wakawata na Raila wakadread the process here at the big four. Now kaya dread the process here big four. A challenge here jita somo wananchi that services chiriba bigite mbani konyora. So at this point if Ruto is given the opportunity, you see, you always insist na kia mantu waitu wako konyo na kia mama mboga ko kiniwa na kia mangana healthy universal health care na kia koso ase ese mpaka chifire chikenye ngima chipara ngugote ngukwana several times nga estima ya retiru ne family chinyinge about 60,000 as we speak chibwate connected with the when electricity penicillin ngona jake nduje penicillin no njira nebuna handshake usoko bwada na kumura ibwense Uhuru Kenyatta na former prime minister niko konya niko bwate neniri emagendera chupiri roka no ndagitenda koira niliga ngoira nilie nduruche goetere sole ndagitenda koira niliga ekero korora Ruto boni gaganda chikambe igago totebiga bagachire 10,000 kilometers chipara babekire chistima chitima I think yagateba ngagasinyo because naenderete gototeye ibintu bagakora so is in the government kwarari tima itigende ke bagotakuna ndume kuwiri rero bateba mbali serikali mambe bateba no bale serikali umaitimba bwato obo chameleon changes like tigaba kama utikiria ndagitengo tebiga Raila gukwana ni na Uhuru. I want to assure you. Liri konyora batara kwana ni. Konyora Kenya ya butukire. You like it or not. Lakini yo kaboko kuliguo kabuna baku nanetega. Peace and stability ekairana. Keri ni gento kiri paramount. Above all ibintu bitoko tebigunga nga universal street nini. Ndruje batengana. Lakini kigana ramuri. Omwete oyone president na one former prime minister abana barai omwete na titengalia rais ngakero bantu batete cross political formations eba kora critic crisis the crisis gekoba kialsa ngata tuole handshake tuma utwala peace bono niza kubuli agenda ya tukona azimio la umoja elite azimio la umoja Kenya is not divided. That's number one. Now unity in same president yewate the president is in place. Onyendia aisa kwa na nebinde bika Kenya ngima yani equal distribution of resources achibeka cross ekina gekoleta abantu kobege ntekemo lakini senjo Kenya tuwate game yenga divide and rule game eku work from square one politics yamya kubangwa rearrangements yamya gocha goikababe ke situation y'abantu understand nga Kenya is divided tumaho chigojane priority nga tutwara azimio la umoja rete kera mo Kenya raia on board lakini this again the go they boronga na azimio la umoja is meant for nini tribal gangs wachama viongozi viji tribe ne vyama fulani vichama viungane pamoja mmoja utangana kiona ba Kenya bachira bana rende omuraje Brighton unity a country that go face dingana ki chama ki achira cross no yonde unity a country no core services to the people that's when we disagree with the azimio la umoja omuraje Brighton UDA abe bali double speakers Urocho atatebirie mandate ye president na rekoreta unit. That is what Uhuru did. Diriko nyoya abutukire akarangeri Raila na inchuo mwaka. Bakakwana ni. Ta koreta rinde mandate ye UDA bagotatera. Nandi ngirende bagonye sabotage. Why? But unity is the meaning that koreta Raila on board. Or exclude oyonde another person. Tamu excluded. You see, tamu excluded. Do you remember the time Ruto used to say na mulinifukuza kwa ODM? Sasa mmekuja kwa chupiri mnataka amuta nifukuza saa hii yako wapi kulingana naye Androje Ruto niga atige tusuko ya serikali ande karumo omokonyi bomurayi bwense ko kabone by virtue of the constitution Ruto ne deputy president na ande or accepted even all of us mpaka Raila manyete is legally in the office elected as a duo una Jubilee administration but ekero ro extend a hand to Raila Odinga
Kwarore bakaja kumwaka chitege isiko onye that constitution evete Ruto in the office and by now Ruto should be out of government and that's what I can tell you for free. Now let me ask tigana mubuli this wari okubori gosinda doiraniri ninje ngobori I just respond onye ne bano ngendo kubori agarora irajete ni katigete Ruto ni katigete no mbamo sereti at all mbamo sereti Ruto monyene inyore kero uru aringe kama tebina ni mapema kwenda chikambe tiga kukora chikampeni tiga turakorera wananchi kwanza Ruto aga defy are you seeing that aga defy by the way tasigetie president according ne birengere byao tamusigetie tiga no maene bwana tari birengere byo Ruto tamusigetie president uyore post yaye konye agoteanga Uhuru is my boss mi nafanya kitu ananitu igoro bane iri aringe kwirende muranga arenge igoro onjo kiroansire gosomera indirende nanda onjo getanse te gosomera iposi yaye bono turarugorake na turajase ase for my brother a clarification over this point William Ruto ne deputy president ovete mandated umate principle that is the president na wate a right yo guchinchi bintu bunatete as a government akaura William Ruto mamuraka akanyabeka as Fred Matiang'i ekirabe kama mamuraka as Fred Matiang'i ini indicator yame gukorokinga tubwati role go play in government andro ingi kyagarate Ruto akaura mamuraka na ntotaka mwanjo muriria manyana ki akaurire ingi yarita akaura ngiko tengi handshake nja bwate bintu bingi crooked inside ande bimanyikanite bimanyire sengenjo keruta ngote bana kitokoro DM na nocho gutubanga in Jubilee. That was a political statement. Amaitera irango jara chikubanga chikochoga. That's why the big four chikubate contribution mpaka to date. Nkwana tule mpaka obochori mpaka Uhuru is about to miss a legacy as president. As inja chite kwa tegera mangana political formations. Akate kubati agenda bune president ya big four. Mosike Brighton yodara change. Ndage tembo oli biyaga. When you are doing in this studio, akaro kwanya olire na policies chire studio nengenjo ogotebi wokori gasi naye nkoro ya hoteli go itabo kori gasi buna batagite the honorary thing you do you resign tadu inkiruta ganyete sesa serikali ta ko resign why should Ruto resign bono turasuka turenda goja gusiake moroje abarai aba ututena Raira ni gare kurwa sensema ya Nyanza intumuna bagusi kero Raira ari kurwa sensema ya Nyanza tutena Ruto nechirani yitu kurora intumuna bagusi moroje twakonyekire ensema ya Raira tutena ndiso ko mwana ndo borai bwenze na butokonya kamano moroje twakonyekire ekara kurwa sensema ya Nyanza okay ndagetenda ko sabali bagaiga to basa gweta kirobonje ayebweka of course lakini benesi ningende byonse ko to are interest politics is about interest ko mana ki ondo kwire kero ntunga kitoji gokonya ka so asemeseri ndu na bagusi to akonyekire tetura na sumu tumoke igara na tebu tura na sumu tumoke to kwire na ma container to akonyekire ne ntumo gusi kero tura baseru to sase Raira tetura na sumu tumoke go mwanchu moreri toska endruje usemurarusi Small Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getuno kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinyurete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayata liko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni gebwate wifi iyo tali bwakanira chinse 29 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanjo muriria na ndito wakira mbia manasingi joenda kubwati umoro video ya nekro to upanda mangana siasa na magendro ime na isko ya gusiaka to lero na political penicillin oyu ara affiliated to ODM Azimio la Umoja na ndo gadwara nenduruje oyu boigo ole affiliated to Kenya Kwanza Sensemeli ya udere NC na Moses Wetangula for Kenya kato kwa na mangana siasa nene kato endete kumulekera torena kayensi tutugojiga tutugartia matuko angi mieyemo oje sobo chore bonne bu mwako yoiga dito enda sumutu mukona abo na ki morojena Raila Karen Druje no ekara sensema ya uda Raila ninga kurwa sensema ya Nyanza oroje intuna Nyanza twanyane to konyeka kurwa serikali no ne andishege sejaka twanyane to konyeka ino intwa bagusi Mbiyamano ikina kinda kitenga taito konya gete mana sana muna banuruje our interior cabinet minister Oyole Fred Matiang'i actually tikanga tayo na bana kurugura haribura bwesinduete at this atmosphere tole bantu mbalinge korara tikanga tayo minto Brighton rugura haribura obo ibi bwechombe lakini bana Matiang'i aliga iga akiria sali kiri chiki credit yake Matiang'i oyi Matiang'i kwa jana kubona Raila ngurwale semo ya Nyanza intubuna egusi ni andishege twanyane to konyeka ende tutwara wasambere no Raila sigure gerundu juko konyeka mun yandishege tali ari yumwateba ekaroba kwana neti baka Matiang'i kwerende yandishege tali ari yandishege nerire mu kwana bono ndruje na irangoli bagura deina ki Fred Matiang'i was appointed. Now a minister before. He was already the minister. Yes. Credit ya Matiang'i kebasa ko extended to Raila Odinga. Question is very simple. Raila kurwa kora rusi ile handshake yabana. Handshake chete bado Matiang'i karobi minister. Na ekwa bolizo ngara ki ekere handshake yachi na kyumugusi. Ndutu akonye kire. Iko kata biga. The number of trip Raila make go to Nyanza gaiga specific luo Nyanza njira na nyikira make go jagusi ko yandishike ya bete
Tuachi wanda mategari mpako iriro mukoma munene omunene bwense Uhuru Kenyatta omwirire ruo Nyanza no chi activities nyingi chi akorekane mpaka development ruo Nyanza kuri handshake ya bete twacha go jato tebe bona ekenkire igana aba gusi this what na barete ire watch on board was na bai na ba mentor another extra appointment considering a position ina iruna bono go vice president or still close next president tola ya sibi de torori nginga from the small position si atwali because asa so ile une handshake advice nga what are the benefits omugusi kero ma to kubara Nyanza you don't count Nyanza kero ko roma genda ujiruo Nyanza watu uchumisha collectively nga tuanyore gendo kiki development ekikire ni question mark na right by the prime minister totala kuona even this issue ya handshake to kuona about chipara cheto I remember njeko rumachore bora Raila tutabitinga kila Simon Yogari egeni ndukira se public domain ni secrecy moko mwa epare lire ko mugonga kenyenya iyo kino bakende kyore college rugo paka magenje ngobe kwirera Ogari akorete obugambi wa ekaro DM pare yeta ko randu etarosi Raila kali prime minister lakini ekero Uhuru Kenyatta aswana na William Ruto in fact choe obura iwa choe Nyanja the late nyasana ko beke nkoro ya yasara epare ya mugonga kabe kwirami ari no test na ranga Raila no issue iko na ukwano ya kitendawili is practical penisi no kanu bateri ngana otakete kokwana pana ntakite mubuli ngiri mwanjo muri omukwane natongo mubuli swa nae bono respond gotakanara muri ngiri ko rwagitore nere bono ntakite ntebega Raila boniga igari handshake partner lakini tali ya serikali achitaga kwana ni Uhuru kegero marembo kareki oira nisinge chokonyora abantu bali balinga abanju ba Raila fanya beminjira batebire mbabali ko baba Kenya igendo Raila akorete agaitaba akaenda agate Uhuru na tigatukwana ni abantu abamba basakweminja the country yechiche ikikia betebo but in the government boniga nkoigwo yo minto bonateba igebwate composition ye president a deputy president abu bagwikaranse se cabinet baetia ebintu bigwenda tekorobya magendero no maenda gusino balimo na beriho bono a deputy president yo mintari allied to kango nere tutagete kuramanya naki nkiera atorete iri gocha kurwese government na kingotero isengenjo Raila bono nto wansa kumuboli nkiatoire bono ni swali na ndi kwata kitukuboli ni kanet kuboli na jakira sasa miura kwa la umoja ndoma gocha Kenya kwanza Ruto nero rajire asorwongo rwagusi bono na ngobona ki ayoroje penicillin Ruto retire kende chisabari jajire asensemo ya gusi inje igendo ndo jaga teba koreta kusaretire echigwiri paru korengana etarareta kene chigwira retire enroje bono gora kwanango oroje William Ruto otokonyire kende kwanza ne correction that the comment nota kiruna understand Willy Baro ego symbolize gento kiki nota kerto gotebu bwana Brighton eshuna Willy Baro yani you just okomeka the simplicity ye Willy Baro we got them the complexity ye litunda ya orange to got them Willy Baro as if orange is nigga to kia call something very big na this one ko to ko bona ngana ki nkyo DM ya call ODM orange okay ibagane enruje bade injinga ke chuba na teri tangani aba Kenya bangi ba very connected to electricity asumo gusia ko de ntoki ara among them chipara njiri cha rosigu ga gambaka burabu ya sino ase serikali ya Jubilee ase William Ruto aro monyene arafu chipara ne ko bara kurubu machoke mahate gambake pare resengera mahate ga igomuringamo ega kichiko connect Kenya kurubu machoke cha chigo chikenya ene nane bakari ya moigoro ene serikali ya Jubilee ase William Ruto aramang asokubeka policies cha for this development igona ko tena a challenge yuko tu atuana ngana ki ekirandi sheki ya soete on board as much as we agree all of us ngana ki yandi sheki ja tokonya tukatwara nini whatever peace as a country from the political pressure to abwate ngara chukura chero mate obviously we to some political pressure chikoje you very loser or you win it and such handshake ga John Board igo korengana na handshake ne the big four among chipari chikorosi uchiarosi uchistimeiga na mangana health lakini ne direct yesenge njobani ga rutondoje na enderete even yesterday he said
ngobeka ari gusena 100 billion bona rende ngai kwere ndeye dire kaenderete ko kora maendeleo ngoyo akorengana nayo godire ngororo. And by the way tigana gotebi omonto yo range mogo te ali tunda devolution nerorete na gotebi about CDF this electricity ye bako na gukwana bako nya gukwana liuka when Raila and Kibaki were having a coalition government that is when World Bank barete the jibes chiarenge go connect every household list tigaru tatike go take credit of this electricity. Okay, yes, just a few seconds. Raila was just a prime minister, a president yango ya in place. Kibaki na jitene team ya vision 2030. Eto na kuwati mpaka today mpaka chipande chigenda te cross chikola. Any president who in power na wati policy chane njira kubeke bintu byaye. Na kira tutumie credit ya Kibaki okebeke to Raila Odinga. Eliboni bona toira ne sense mo ya youth singo gere ba gotebekana mono ne ba batu mekuge siasa. Youth barunga kebata gere kwebanga ekara bara affiliated to ita UDA go se bara affiliated to ODM youth barabunki ekwera bakumajugu mono bona nigo bagutume ku siasa tiganda atanga koira ni ngabo Brighton youth study bagutume ku siasa youth sinabo baguetumia bo kisiasa tari bana siasa bagutuba hapana bona igatimaiti onyendiri twali kunyara gukora research academic standards Kenya ngima obasomu wabante level yobasomu ngayigete nkorenga Kenya abantu abange basomete okay mondo tago chonye go somete ubwata akiri yao achake go drive bunatagete onyendiri youth siaba bago ikaransa together ba reason. Now let me give you an example of this movement we have. In fact we sit eto kurangerani omondo ago tumeke fair yaye omondo tumeka lunch yaye ntuli gotegemea mwana siasa ngatigachi chakareki atu support go satu fund no. We sit, we reason together, twatebana ngendo kigeta kirege koru. Are you seeing that? But youths tali bago tumeku kisiasa. Bamanye tena ki noembo ni go isakora abantu abuna chikura cha chakire kuboliwo. Ekero mwana siasa achira anyorire go say youth siabu isibale atagite ko ba address mbata gitiko tegerera ngi yako bakwanira. Tosere. Are you seeing that? Kwanira ngoro yabasai. Abasai kwanza tete onye bandegera te skogari bare go jumbe ko gifune nduruche young people mugwateli baga you are many in this country mugwateli baga you go change leadership as a community yaitu tiga kutume ku kisiasa mo especially when sisi niga ya kisiasa mwana sasa bako ndaro sti reflector mutaigo abe kisa lunch kando ya barabu abati ndo tete mokore imukia magina use genda imuki chinungu nyarebe mu bose ko mwali baga address ya sigita gathering political gathering somewhere. I'm telling young people oyo ko baile direction you kwanza must stop because you are principled and in what the destination ye country ya Kenya mo especially aba youth school gusi development ide uchakira from the leaders we elect toligere limura yumuya ora konya abantu baito young people tali barabubwe kabanyana bagwe tumeka young people bako use this into banji taba na siasa A mwana siasa X mwana siasa C moise kwanja ngamo base kutume kumotegerera tu issues ya bana siasa bakuwa na uzabarai na batokoro siense yaitu na Kenya yaitu na Busia yaitu ebense ebwata baraya baya bana konye agenda yo mugusi ekera implemented bwakire buya Ndizi TV mara ange youths bairwe gose bachorwe gotenende birogo ebitengo ebinge lakini o maene mbolinga abange babo nigo baferedi gose mbari gukora buya ideologically they cannot differentiate their role in oversight and spearheading service delivery inkiye kogera abasa abange bachorwe birogo nase chikaunti lakini mbara deliver ande yere none kra basa bago chikoriye birogo na ndruchingo juruguriye kero ya bwe MCA bantu mbao kwegena ikyara basa batanganira roro inki ora kwane gore basa bali baira mabagano nase chobis awo tiganda kwanire saba bachorire actually inche at my personal level tinda itsanekanga basa babeire buri bagora why Oisa kuligere lino embono 2013 ekero Uhuru na Ruto balinge gocha in government they said abagaka tigabagenda balitaya bagendaka tadu bagacha bagaso in the government ekero baso in the government ligere libono
uisakorora abantu bachorire uisakorigere buna bona basaya. Actually, for example, I'm sorry to mention, rigere bona buna Silvanus Yosoro is a youth. Tell you. Lakini rigere li MB akogenda. Rigere li de baba Didmas Parasa. Roli MB obakogenda. Imagine in that scenario, a government usually have a saibuna bali. Ngai bago chigotobeka. Ingaba saemba fereti. Abasai ibabu ataraka. Yes. Inga kira tewe gore basa batamente. My brother. Ekera for example si chabantu bara related to UDA ko swara aligere yo muntu ku babu wino. That's very important. Really ibintu bunakora abantu mpaka social media. Iko tutebe n'abasai ni general mba fereti. No, I wanted to respond on that particular issue. Ekera for example stigakune both political very important. Lakini ndete ngadress issue reiga Brighton. Young people, how do you get appointed as a position? Are you competent? No, what the values? Because no political interests. Appointed to serve a certain political interest. Was appointed to serve the people. Kwanza, my brother, it's unfortunate that I'm still going to go to OMC in the youth, and I get all discredit. It's okay. My concern is your competence. Someone to have better appointed to serve a certain position, to serve a political interest. Nigachore to Galia, a singing Joe, Yoboid, and such. Competence can appoint in a certain position matters a lot. Lakini asiki siasa, democracy gives people in a fast. Yogo oyukwelekti umuntu batagite. Onye kore youth kwa choro n'abananchi, abananchi nabo bwate chinguru at that stage. Lakini I can tell and I tell my people most will see Enruche is absolutely a different person and so was have issues chomo wananchi na development. Enruche yansire campaign. Lakini nande yaka bagaka kiwa issues injire jigenda to affect common mwananchi sense ito ya Kenya moroje no bogima bwanda to konga uchigoro uchumi banareka seti ya reno yali getebuna ebintu bya kongire asense ito ya Kenya. Oroje ngakia baraya batakiri wa address emechande gwaternity ya Kenya. Biyamano igabitigangira ne Brighton yali nkagete kurumagega na kwanirake. Ekero Raila Amolo Odinga papa atebira atagete guchigo take over. In fact you highlightly na kiatagete achigo change life yaba Kenya. Tali abasai, tali abangina, tali abagaka tali kirakini yaba Kenya. You know, in a country where there is a industrialization yere iguru, industries chirije nyingi, abantu bali ikirororo, at least kiro mondo ngonyora ari nigenda kwenda nyomba aitaka ni rumwana wa fees aitaka rumugati nyomba lakini ekero chi industry cheito chigo ito ebintu bikoro kuna value addition mbiri ko factor abantu mbali ko birigereri mono ke majibese e country e budget ye country ekere korosibo tiga abantu baitu bamanye bali barabarai gose bali chiobis tiga bamanyongonye bese yabeira allocated in a certain department. Ebe kuororo na hande kori gento keria koraki yabe keruo. Corruption ye yubono yude batata gitigo address na ero ya itire the country. Kende ngeyo giasa onyendri corruption ye tayo. Kangu tigango te Kenya tomenya te buna bastara. Ndojugo kwana corruption ni ngidora kore corruption. Tigen drujera kwana uchumi. Nandota kwa specific as issue ya uchumi. Kile point ni wate chikone cha unatoka chibeka. Uchumi eka tu address na kutora kore uchumi improve. Wewe tukura understanding na kinki ke go drive a process ya uchumi. Politics in Kenya they are taking almost 70% ye birenga vya development in the country. If every leader na wate concern you kinde uchumi ye country and our youths mbali empowered. And our women again to go na bottom up economic model angonke bekire at a good position abantu banyana go generate again to cake chibesa umate stability country equal from the taxpayers now the percentage abantu batari ko kolegasi batari ko biashara imitiminzi ire nyinge na idolasi barabanga in the country that's why tutanya kurezi uchumi abana siasa baminto bakoro kwa barai na ni kwanza abagwate already bari in the office bagwate chingu cyo control resources che taifa kera ko wali chiwesa abantu bali in the assembly abantu bali wapi the private sectors chiparastato chifactory industry elsewhere basi utwali bila common together unenjeri bankora raba bondo bakwenda parliament gali bachi ko consult Raila Odinga usaba consult William Ruto babura ningo naki
ngo ituturete political party bill gauna yatwara liberera katika bere mango kwa tori kana onye ndi yabana betu bakutwara similar concern aso we address issues cha uchumi igonjera abantu banyoroti uchumi ya taifa na bakora kuna Raila Odinga na William Ruto na Uhuru Kenyatta these political leaders to already power and the same note yoyo mendo tarasko kurwago igendo ne ba kementere we have also this other issue of KRA na taxes chao are you seeing Kenya tax evada si barabange tax yeri guru in fact the government yari ko liyenjera that is after we seal this corruption loopholes tax yaba seria ko ba collected isi yaba collected na ndebe kwa seketeko kaligas by the way KRA it collects money to the pockets of individuals are you seeing that kwani aronya naba murawe siba ko ndichipigipigi bate bigunacha pana cha chibes ba kani tax lakini tax yeri para kwanya ori sibagweta tiyo no ikunya ipigipigi iri yabuna chispega iri yaita yabuna bono tax iri anya ndiye ko ba collected na ndi yaenda anya ne se para etogo tebi in America tax yakaro ya very collected the purpose which is meant to go and do chibese chiribuna chiko enda chiko kore chichigo tigara neba chitongoro ibere kiro monto ori tax collect or with the tax igekoirana to the account ndo jinsi yenda kumnya kamara ka tujiga jideka isano to koro moroberio ngakimoro corruption according na Ndruje corruption yanyarge go koru Kenya ntoga nyabara bari bachikoje kora naye ngakiro corruption ni era sensitive ya bere ke okwanwa monto to machiguna nayo mukurumi lakini structure kitakere kubekwa iri ubukunyara bakwera sensitive kwanza turatiga go politicize ni corruption turaba real turaba ourselves tutetumia ni corruption because of political gains corruption ni tumini to fight corruption tiatobe realistic na tumanyanga ki bondo yana kuboliga kortua chagete process yo spiense tokora ko uji theory na abantu bari corrupt ba yuri chibesa kurwa sigete of the most recent ya mangana kemsa aya related na mangana a covid-19 tokate umbaka these are the names empaki president gatenga have only given you 21 days how the culprits single to on book and to abantu bako arrested as that thing work that's why chingurunjiro tatwale kuna Brighton kuna nchinonde as we deal with this in whatever people were corrupt lakini I president or in power for what institutions chikoli live the view speak what promising baka wa Kenya within 21 days ngobeka tola abantu the culprits they are not me example ya Kemsa scandal lakini we are not seeing it real the nani president akona about the lifestyle audit agatebana aichakeru a deputy aibu atiko trimbuka indari scene indari ni whatever protocol lakini mpaka today ayekwarolire egedege kubwatwa so corruption has failed from the president our institutions but nothing is working I thank also the judiciary is very important judiciary ya Kenya is doing a very good job lakini the DCI the DPP and those institutions concerned they are failing the judiciary sazino kubwato monto senje ya politics wakyo monta say court evidence ya kubora as what evidence egedengo monto yara affiliated ne president ara affiliated ne kiama gete ili de biaba drill that's what I say akara tu acha gete Brighton akitora kore corruption ni yes na kinda gitengo irane ntwage kwanete kanyaro yo minde Ndruje taraika nago tebeti when hiring people to the certain offices hayo monto according ni profession ya ni kwirende integrity ya you see you cannot tell me I Brighton bunule ga studio no le temusubati omino mube ko bisiende moino gabo onyore uteananirie bintu ekera chakire kubwatigu kusinande goikomo defend goikorie njero gosir egento kerita manyekana esengenjo yake musubati omino are you seeing that tiga bantu kiro mondabe kwobisi na anda dispense duties chiriabe ke irobisi esa gotoka twatwarire patriotism ikikira kinto kwane gego kwanu butuko na mubaso lakini onyaye bwe ko manyene to bwati obo Kenya imo yaho otebenga these are the resources chi government ngo take care amagosa gago kubwata and in any case people don't take the responsibilities yo go resign one si anyoreru na magos go step aside toligererie binde
instead ya step aside igako ende sori omoiri oye osomo sani ori omubege tobisi no manyete ng'abantu bande nkoriku bari in the paces digatokorike tobere oberega kegeru chigosoki chibese chikobe ku department igo bono ngaki serikali ngakitakira okora penicillin ekore serikali no ko very much sincere and genuine one sikwa bekire omonto nagote yobisi ogoteki charge of a certain department motiga ba accountable nande tiga komotenenera komotengia gokora onye serikali teko basinsie koreigo nkongaina natoli nara okubona ki ninki gekogera abantu abange mogotakana twakere chigurana gose no DM gose uda twake twensi abantu baire birogo 6 piece ya minute inki tutachorera barahi korengana no bumanyi buri babwate nduje ose penicillin tigajage atena ki no muntu bo DM ibaraga nina nyamira echora abantu bo DM bonds na eto magoja na no muntu uda na heno ganina abantu bachoruguruguru ko president bakomwe MC abe huda tigango ngoiraniriga 2017 ose let's say from 2013 it's being said igotindagi ya certain it's being said ekaro grassroots elections chiaringe gokorwa uda oyure ruto iga plant dia bantu baye bali abananchi bari gwakira mbaba chore timbaire tiburai bagasikimu bagakora shambolic grassroots elections akabeka abantu abubonekero bansite ko koena ni kwirinde serikali rutere tajite korengereri na kibakorosie gaba lakini bano ngete inero siasa totebena ntagete nkoiranirie gento kwaburi igoro nkigeko gera to advocate for 6 piece yes that is where I want to come ekera koraigo akagenda ganza go sabotage his own post second emergency chair no igento geko gera togote tiga tochore ipatio nyakire totebe for example gose DAP tiga chora abantu baye guika bari babwate loyalism kegero urie policies chiria guchikurwa ekera igento gia feriri twateba nayo feriti entirely endruje epati ne bwate manifesto from the president bakomwe MC Ukarensaiga egento natebia abantu bamento bari barabategereri egasi no tateko baire symbol onye kororire nga enruchi gose X gose C chi aspirant chi isano chi se party yemu chora the most competent chora the right leader onye goteto wakira UDA kuru suti kuru gurumba kanze o select from the grassroots bari bare nominations o chora na bekire enrucha omugavana na retro yoiga omwe-MP na retro yoiga obabekise line yemu ochunjuke kurwase abantu bandi okwabeke line up ojuke general election no ake suti omadenga gwachorera baraiba buna gwakorete gentoki gwatagire go follow so it starts from you as mwananchi katoka na nominations manyanga naki azaba MC bale batano bale UDA tigapiki oyoiga opiki president ya William Ruto opiki mo governor go opiki as nominations otwale line up yako kwa ndebe o ake kule yo UDA abo tuigwana ni nabo lingana ya audio mwero ya sumanju mwero dependence second yemo litanga ni omo ske Brighton mbiyamane soko twaliga se studio ga tigangireri bageri kurasa bera abana bagichika kora matemwa maya I wish them success kuruchi grade chiri chance paka standard 8 form 4 gutira tigamba sabira maya eri akabere I want to thank my movement of Borabodiam political arena isega standard ko kora no kweru ko limweruete mwen space mure tigamba iraniri nambe yamana finally I will not forget tingo nyara kueva my wife na bana I love them esimure mwende gerrete tigamba taini mbanje tembia mama Andrew Janai ngali ali amaru jaso mwanju muri bari tunombe mara soko ngani baba aso studio na to interact with my brother muri ya manga development ya county ya Kisii na Kenya Clutch endo tia motegereri otuligeri kurugale se TV etole boni electioneering period etole season ya kisiasa tubasa kwimukirigena wakoyo mino asengencho umwana siasa gitago tebia stability of country is more important interest ye county is more important a ward constituency ne important ko bwa individual ko oriento kie kichikura tosoka sobonge tochora baraya baya nane musabira my UDA team etoko myoke movement ya Kisii county asto weta onzipita tsanye bantu betu bagwate chikura sobonge ende tocho abantu betu bachochora omurayo uri batagite mbiamono na bokimonge bali handigete kuru bokimonge na bairi muma etera ndi ne chikura na nje ko basabane mu mbwatsi une ndrucha
ahedi contest wa tarehe 9 mwezi wa 8. Mbia mwana mwanju mwere asoga nje yoko bamona into kisatoka chake tumuroberio ya neka to kwa mangana siasa na magendo ya twalenge na political penesi ni kurwa sinsemo chiri chaburabu county ni ya Nyamira anatoma ito twari nduruje kurwa se county ya Kisii kurwa sinsemo ya Bokimonge ward igo twakwanda mange na ndo tena tokolega ankikande kiagara chinse jigumyo kamano na ndebna toji gukura omoti enyu mutanga ni bumwako yo igo twarubulirubya buna botambere tariane Brighton Makoli. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurondera chibicha chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo kutonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kutonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Mambia yama tuko yi wiki guchakire Jumatatu goika Ijuma chinse 12 cha mambia goika chinse isato imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Mano mwanju muri kera kwa bera mana intu satwa ga tumuro rwensa kera ngo ikire chinse je karo turi tigo chikokora sara twara kwa na mangana mangane ko kwa na mangana siasa na magana robusi setwa wato mugani ito enduruche na political penicillin banyaliko abakuru birengeri byabo iguru y'emisimamo ya gisiasa anene to baleta asinginje na ichinga kichingiye kero turuchie asobochori wete enduruche nkurigare kirego kurwa se ward ya Bokimonge egotoka se ward ya Machoge burabu bunge egotoka se bunge ya Machoge burabu county ya Kisii yono mwancho mulige na utochi twakora igakira tukolea Jumatatu aso kwanira iguru ya magenderero na penesi ni na bwate kiombe kya yake kuna Bopa burabu ODM political arena ekoro sensemo ya burabu county ya Nyamira ne ya Nyamira ego twakirenga mbia mono nande kwetera barabu twanyarira ko batogwesemya ngana bakoremerera ni korororo na bagora asigikane lakini nande bacha ba kuana ni asenge nchonga siasa nkoerere no mabogenderere ego bego mwanchu muligereria no ndo chinga kichito ne biro byatoereire gatumera nande tukolia ankyo ekarato kwanira igoro yobo chenu bwaito nande karatura twaro mugani gaiga ase studio igombe mono mwanchu muri kenda kuri merobali ende menge anne karogo chikotwara mangana maya chikora chinse sano ibira karo chikumera na sara nyarangi ontita enda kumanyi alitande to gosangiri ime na isko ya gusigo twaro oburigeri obuya Ndizi TV na botame ngo thine gente kianekia ne gente gyansu nane ligo kenyora ase Ndizi TV nero gwansu gomba gusi na botambe retariane Brighton Makoli oigo gendra gutubatu gwetera senjera yemitandao Facebook Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News na boigo nsemo ya YouTube Ndizi TV News na karwa soire galia subscribe tumara ndeli tikolia ankyo kolende saa 7 MSM ngana maya nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita.
Ndizi TV, obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene